Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam warahmatullah. Marna Média kamma, o da bana be su kuɲi nan kanta, kuɲi no kanta na ke bana be su an ga alhala be, an ga dingira be su ko mantenga, o da kuɲi nan kanta. Lenki kotanga, da sima hari nga ma ko na ga danga, kay me ya nga fo kebe, yo ga ganta, e kebe gantiri, keni na quoi. Lenki o wa Taliban kompo nga, nan kati na ho kebe na ken xoni ko na ga danga. Saro bitaro no nga, kebe gani xaro serebe ga do meta. Xa ko ne xa garlema, Jibril Sidi, nan bugu jomugu Marna. Kebe gani Marna Média kamma, xibaru su gane no nga, o ga ma koro, o da xa suna ɲa dome. Xa ganta waxatunu moxonun da. Ken sabu da nga xa hata jinte nga na ɲi hohoy suyi. Nan kati na ken muru na ken tu soninka xoda a do soninka xuntana. Ho ɲini xa da barayi kebe ga linga xa danga. Lenki kotanga wa bacinin xojenga. Kebe ga di nan kati no talibo na kun koy dunayi. Na sabu ɲa do meneya taliba xunni fayi lenki kotanga soninka xundi. Hibe ga wurugundini na soninka xunde kane, a me ma gabo. Wa ganta, o wa walla lampuyen koni wa kamana lo gollu noxondi. O ken sabu danga ori, oro talibo na masala. Kubenu ga no nga xote, kubenu ga no nga noye, soronga bariya, soronga sagene katiya, nan kati na ku masala ngunda bari. Yo, keni jopare ɲeyi. Waxati ke noxondi o alkuburunu. Soro fille ma soro sikki, ku ŋarini toxonun ko. Ken ga na buguno nga, golli gebe ken xoni warni koy barakey. Kan toxo su kene daga ime page xullege. An ke me gari sasa, an na abonné page key. Ho ga na ino nga manga ɲa serey, kebe ga baka ken sedanga. O na ta jamanda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wala kemire nga o na jopa o tenga. Fofo ga na i dabarne, an na jopa an tenga. Wa tirindi ne jopa no o tenga, ani toxondi jamun ko halani. A ga ni toxondi jamun ko, kemire nga o na ro no genga. Sere be ga kappa i sara sikandi nga o haju na joni ɲayi. Kunna katini toxono ni jamun ko. I go hoyo ko amma kan toxonda jamu. Nge toxoni Umaru Sidi, talibo nati Mange Bebe. Na mo jomo ko marena. Mange Bebe, meni joni palle ani. Ke waxati noxondi, o no gendi kona nonga. Ala kulli hali, nke na Alimami Sibiya. Na mbugu jomo ko marena, ye nati Bisoro Sibi. Bisoro, kebe ga sitini yaxaru ɲimeŋa. Ayi de. A fami. Kebe. Ana kundu ɲe, nke toxoni Daye Batiliya. Talibo nati Jolo kam. An giri an ga Jolo. O ko ya an pampa baɲe. Wala keɲeni. Kembere nga, o wa sara naxatandi kita, kebe ga i toxoni jamu kono. Nke toxoni Ncamba Sibi, talibo nga tini Ɲaxawali. Ɲaxawali? An na ga ɲaxa ɲe. Keni. Wala, kembere nga, o taliba kutunga yere, waxati ke noxondi, xa warini su toxontu, o da ke ɲa ko, o ga na kiɲa sara durunga, o ra ti nan ken toxonda jamu. Xa kebe ga ni koyinde wa ɲaana toxo koye ndo jamu koye nga lenki. Xa ga ma di mu kebe walla Marna Média kamma. Lenki kota ke, kebe ga ni gollun kuncu komante, o garini jopati kebe, o talibo ko wi tirindini halani. Tirindini nga na dangi, kebe ga ni taliba ku ɲimme, a ga tuiti kebe, i warini ken xa koye xayi, kebe ga ni Marna Média kamma. Keni, waxati ke noxondi, o wa muruno talibo ɲimme maxa, sara hana be ga kinnoyi digame noxondi, i na ken kinoyi, parce que lenki o di nta hatene me. Digame su gi noxondi, o na mulle na su goxu, Soninkara danga. Goxe ke xa nta ɲaana, tirindinde ɲa ga ma ɲa. Tirindinu ko xa noxondi nga tu, n kanunte hati, commentaire noxondi, tirindinde po gebe wa dabarini. A ga na dabari, n na ke ɲa tirindiniya. Ke waxati noxondi, talibo, o yaxen ga sere be yi, o nogendi, ken ni Biso. Biso, o da n kuɲi nan kanta. Aywa, ke ya na faramburu a ligenda, xa ga da xa kuɲi nda xa da xa yimme ga mulla moxo be. Wala, ke ɲa ni Biso, o yaxen ŋa, an da n toxonda n jamun ko. Yabo. Lenki kota ke o ra tunu kan cigira na maxa taliba ku ɲimme hukumundi, xerexeren taxu maxa o ga kombo kebe. Nke talibe yani ŋa ko talibon kutu moxo, ala kulli hali ŋa Bacili kombo ŋa, Jombo Marena. Bago si talibe yani ŋa. Nga sigira be yi, xarle ma yani ŋa, tuwaxu murana ɲani ŋa. Bo ken noxondi, ŋa legene. Bo talibaxun sigiranu yogonu ani kunŋa lege walla suye. Wala nxa nke ken posun ken ni lege ɲa. N sigirani ke ɲa. An sigirani ke ɲa. Yebo. Yo, ken bire ŋa, talibaxun noxondi, o da tu kebe gani, talibaxun ɲimme a ho dinkaxu ŋa ni kebe. O ra tini gollu do hoy kunkun xoni, kuni wajibi ɲa talibe kamma. Yo, xa ganta an nan tuyi, ken ni lege masuge. Yo, kebe gani o da fami kitadi. O na lono kenye. O ya ŋa ho dinka ɲogo a jongina kenga. Nanga kori benne be wure, an ken da ken jongan xanna. Ken bire ŋa, o ra tunu, an ken xa sigira ni mani ya, talibaxu ɲime noxondi. Nke do talibe ɲi. Na xarana, xara Mamudu Bacili maxa. Yo, Umaru Sibi. Yo, xerse ɲani ŋa. Xerse hillandi. Yo, o nta legene, o nta sugu. Xa nta legene, xa nta sugun. Ille xirisaxun ga kinna. Kenke, o warni. Mana be ga sigi xirisaxun ga kinna, an na ken xa kono da. Sere be ga nta legene, an ta sugunu, ma talibun kane ya, i ga ra ɲa xirisen ŋa. Ha, igo. Aya kamo. Yo, nke xa ŋa meskeri. O kutu ga gari moxon be. Yo, sasa xoni, nke ga moxon be, sigira xoni dinga sasa xoni. Lege suge, ken ti maxa sasa. Maniya? Yogo. Daga na kana gari ɲa moxo monta ken xa sasa xoni. Ayo. O ma ɲa legano, o ma ɲa sugano. Sugano. Voilà. Ke yani, aha, igo. Voilà, ke yani, wa jaman cuku ni na mama. Jaman jura ɲimi. Voilà, ko menu ga mesigeri. Voilà, to mure ɲeni. Voilà, o ga sigira kebe xay. Alla ra o suguna. O ma fore sugen ni siringa. A soronŋo kamma ku ben ga sugunu nan xotoye. O kuma ɲa sugana i ken dangani. O sugunu xoy. Voilà. O si sigiran ga i mesin. Ken ɲani, ken bire ŋa o xirise o sagene katta ɲi. An ken tan ke ɲa xirise. Nke konta hamuno. Xirise be garanto ho danga. Mana be ga sigi an ga ɲa xirise ŋa, Alla honno konno danga ken noxon. Mana be ga sigi ŋa ɲa xirise ŋa. Yo, ken kite xaga na ri na me yi moxon be. An tu may sinke, xaga ro me kana moxon be. Xara gana kunu ye. Yo, hara mpaba tugunne ya. A gana ri na ɲi may singa. Ya ɲa gara kane, an na baga ɲeni. A ken xallen pati ti xasoye. Xaga na me sama kompo ŋa moxon be. Wala kundu ɲeni, xa ɲana ken xirise xirise. Donc, sinon, soro ŋa yere nan xasinde. Yo, me ŋari sama kompo ko ani, ŋa ɲa xirise. Donc, xasoye heti, ɲangolle heti. Xasoye heti, ɲangolle heti. Voilà, ke ɲani, ke be gani me samande yani, an ke be gana sarahana ŋa nali. Yo, kamuranko ŋa na bugunu ŋa, an be ga a su kamma, an ga na ɲa xirise ŋa. An ga na ɲa xirise. O da famiyen po be be ke tadi. Ken bire ŋa o na ri kati biso ŋa, yaxarun ga kori a sitini, a ken gari taliban kombo ŋa. Biso, ken bire ŋa o gari ke be lenki kota ŋa. Yebo. Ken ni talibaxu ɲimme ni maniya. Parce que o rante talibaxun tunu, tant que o ga mari kati talibaxu ɲimme ay. Yebo. I na kati na talibaxun kono danga ke be gani. Yo, o a mulla gana sere kino hibe gara o talibaxun ke ɲimme konno. Talibaxun ni maniya. Harisa a hinna kan alhala kamma. Yebo. Parce que Alla nte tini seren danga, a na hoko seren da ganta tu. Wala o a mulla o na talibaxun ɲimme tu. Talibaxun ɲimme gani ke be. Aywa, kiyadi, monsieur Ju, an dan ke so, a lingi na siri siri. A farampuro, an gana sere ntirndi me ay. Ke nan na tuna xempa. Talibaxu ngani kebe, o ga kebe ta noxondi, o le minan tuwaxundi. Ken ni a tolibu ɲa. A tolibu ken ni arabun xanne ɲa, a wure ni a tuwaxu murana. Wala murundana ɲani xa, o kuni tuwaxu murano ɲa. Wala keni gati a tolibu. Wala o ku yere o na talibe. Wala talibe ke ani a tolibu ke. Wala a tolibu murundana, mani murundana, tuwaxu murundana. Wala talibe ni tuwaxu murana ɲa. Wala talibaxu kena toxo yogo yi. Bon, a toxo yogo ani xari, i watini Messi. Wala Messi, ken na xotu sikki a kamma. Mimu, a do yawu, a do sinu. Wala mimu ke, ken ni xoti hana. Ken ni a mare. Talibu, an ga talibu, a wanti mare. Ken ni mimu ke. Xoti hilandi, ken ni, ewa, yawu. Ken ni yimmatuye ɲa yi. Wala an ga ti taliba wanti yimmatuye. Xoti sikkandi, ken ni sinu ɲa yi. Ken ni saraxu ɲa. An ga ti taliba wanti saraxu. Wala ken bire mare, yimmatuye, saraxu, ke su wa kitene talibaxu ke noxondi su ko mante. Talibaxu ni, ayo gwani key, monsieur Ju ngara kunanda, diga me de wende. Keni, o te noxondi, xirise, mani na maxa na kaxo key, se a gara kebe ko hara a ho hana, o da hamiyen po gebe kata de, xa ganta ngana fo ka haya wali ngono da. Yo, Ken da ngen palle, a na ko biso ŋa ra digamun ci koni ɲama. A ga ra kubenu ko, kunna Maysi. Kunna Maysi. Yo, komi soro yogo na nda Maysi ke hamu contraire ŋa ni. Ken ŋa le Maysi a ma joppe sasa. Wala sasa nti hede. Wala himbe ga ra hamu contraire ŋa. Ya na a bo contraire a gondi quoi. Na ra ɲi me ni nanti Maysi mpati lenki mpiya. Wala a ma joppo quoi. Ya anta leger no quoi. O ku ŋa la ɲage ne ya. Ana anta la jidi. Wala mais comme Maysi ngara, lampe ŋa kama na la. Wala. Ken ya ni, aha, Igo. O, kabo maxa de. A na kundu ɲi, fakara ko moxo be, a su ni ken ɲi. An ga na ti Maysi, an ti tuwaxu muriye. Wala, o na tuwaxu muriye ɲi yere, o na saraxu ɲi yere, o na mare maxu ɲi yere. Na sababu, yogo na giri ma falle nke badanda ma de me wala, nta tu, nta saranuntu, a ga na ri yere, nda na ɲa mare muwa, o na me tu, o na ɲa soro yi me dangani, haro ga na bugu Meysindi, o ga ra yi gollini dome, a na ɲaga o bada o ma me wori, wala Meysi ɲa lini ti ke suwa quoi. Wala kundiye ni, kebe ko kuma ga na kayi ken ni ke. Ken ya ni. A ɲa kamo. Wala kundu ɲa ni, kebe ga ni o do alkuburun ŋa dome, harsa golle ke ga kebe kamma, waxati ni Maysi, a ga na koni moxo siri, o ga na hari weyi, nan to na moxo ɲa ko, o ra nta su kono, o ra wa fonne a konna di. A ga nta kebe ga ni alkuburun ŋa yere, kebe ga ni butu ŋa jongini ho xanne ŋa. Yo, ho tini sugana ŋa. Ke su bara ŋarini. Xa ga nta no toxo hoy ke noxondi. Parce que minute nu hilli ga na kiɲe, o n xa tini technicien suge lay. Xa suge ga nto kara ŋa, o ra tini i na butu ɲa koy sasa. Na xanne ɲoxo ko butundi. Nke do hay na non tuna ken tu sasa. Ken bire ŋa, aha. Voilà. A ga na butu ke katu, butu ke ga rini kebe ko. Na benne yani ma jaxa benne ma sugu benne yani. A warini digamu xa ŋa xoni. Aywa. Kiya. Awa, kiyane. He, technicien. Gella gara kebe ko an ke xoni ga wuratu. Ngen ta wuratu de. Ayigo. An to honne ko nora ke wure. Ke wure, xasun janka baga baranga. Voilà. Xasun janka baga baranga. Xasun janka baga baranga. Iyo. Ke xani duran xanne. Iyo, iyo. Yo, matu keni sinan xanne yo. Iyo. Yo, kembira nga, talibo nga yere. Iyo. Talibo nga ino hay, i wa ken se dan na xoni, gella gane xamene be gani. Ina katina ken kono dan. Yo, kembira nga, har sa odo xa wa golle ke kamma. O wala golle be gani, lenki kota nga, jote nga dan. Na sabu ɲa maniya, kebe gani halle, xaran konpe ma ɲa ga gabo. Parce que an ga na fayi kebe gani madrasa nu nan ke école nu ŋa. Ku ma ɲi ga gabo. An ga wala Allah debu na xati debu karagi temen ni me. An ta xaran konpe wala ga ma ɲa taliba kun xaran konpe ŋa. Xa ke waxati noxondi o da wara xaran konpon koni i kumpumu. Yo kebe gani taliba ko o ra wari ken xani wa golle noxondi xa ga nta jote ŋa danga. Jote ŋa danga do mani sabu danga. An ga wala sere gebe re me ŋa xarne ma gunda barni. En ta xa dungena a ga taliba gunda barni. Xaralle ma ko kebe gani na wutu sino ɲari na daga wara sino 11, o sino 12. Yogono ŋa na ken dabari ta, en ta xa continue no xaranŋe. Xa o ra wari golle su ga di, xote ŋa di, newe ŋa di. Gella gana ɲi xote ɲa ga sabunu. O ra wa ken tunu, parce que an ga na fayi taliba ko ni fayi. O wala xa seranu ko gebe gebe noxondi. Sere be an ga taliba ko ni an ta ntarno fo gebe di. Mani manan sigi xa ga ra kun seranu wutu. Na li kun appliquer xa menu kamma. A na ɲi xa taliben kan xo na ɲa sere, sere be sangunde nga hati deben. Bon, nan toxo konpon xa de, est-ce que da wan tunu ko a ga n pata nta moxon be. Wala kebe gani tirindinen toppe ɲime ga noxu be kamma sasa. Taliba ku ke di, seranu ku be nu ga ra batenga. Xara fonne kondo danga seranu ku noxondi. Parce que an ga na ti taliba ku an na xanu, an na noxuru ɲatu. Seranu ku be nu ga dey, soronga nta hitu a noxondi. Xara kun seranu ku yoxonu konno, soron nan katina hamen kiti noxondi. Ala kulli hali, an da ke tirinde. O ga ra rin kebe saxara xenga, ken ya, o ga ti talibaxu ŋa xotu sikki yani, O na xotti baane wutu ken noxon di. A ga ni mimu ke mare. Parce que talibaxu ni mare ɲa, an ga na talibaxu ke di. Lada gebe wano, ke ɲa nan kamma. Wala, hi gebe wano, an ta ken deberi. Na sabu ɲa, parce que mare ɲa ni. An ga ti mare ta, wa an ta xa ta ɲimme. An na kitte wadi. Wala, ke ɲa nda sababu. Bo na talibaxu ke ɲa dura mpitanayi. A ro hinu kutunga nta bana. Wala sere la wa ɲaana ko tana yi, wala siya tana di, ken ke la wa ɲaana. Mais Alla nta ɲaana talibe ŋa duna noxu su mandali Soninkara. Wala talibaxun kitene Soninkara. Bon, talibaxu xadi, a yogo ni legen do suge ŋa. Wala, o wa xaraŋa, o wa barke murunu, o wa gollini, xa lege ke do suge ke, ken xa wadi, ken xa ni talibaxun tore guwayi. An ga ri wori ga legene ga sugunu ta, manga talibon payi. Migaranci mani Soninkara yi. Wala, ken ni a tore woyi. Ken na wa, a woyi go, a tana ga ni kaniya. An ga na ya talibe ŋa, an ga ɲaana dorondana ŋa. Parce que na sabu ɲa, an ga an xaramoxonu dorno, an gi dorno. Hari an xaramoxo re mo an gi dorno. An xaramoxo yaxu. Bo ke ɲa n toxandi, hari an bugu halle, an saranu xa an ni i dengene ke moxo di. Wala, doronden xa wadi ko. Bon, a do golle, talibaxu ɲogo ani ken xay. Nan toxo talibaxu ke noxondi, Alla nta na lembure. A su ga gilli, i ga telle modin teni. I ga telle modin golle ŋa. Modin ɲaxun golle, an ke lanta saxa. Sele hontu, ken ni yaxu ɲa. Wala, bo ken bire, an ga gollen tunu, hari an bugu halle, an ga na duna jamane su. Iyo, orjexe moxo ken ke, ken na Alla maxa. Xa nan konto golle ŋa. A ken di ga menti. Wala kuna yogo no. Wala, ke ɲa ni. Nguro ŋarno. Digamun pame. Digamen ga noxo be kamma, an da sima, an do hayna na a su ko mante nda hame kita ke noxo di. Ke be ga ni, a hagara point ɲogo ko. Parce que laxe nan kati no ŋa siri, o na kati na hamu. Fo a ngara fo moxo be. Xirisaxu an ga wala, killi gebe kamma, e da wa xirisaxu ɲaana nanti ke ni habe ɲa, ke ni lemme ɲa, ou bien ke ni gide ɲa, ke ni xone ɲa. Xa ke be ga ni, a da talibaxu noxondi, ken tano. Yo, ke be ga ni, est-ce que o ra wa tunu, talibaxun xa noxondi nanti, par exemple, xaramoxo lemme ɲa hay ke, a ga na ri kompo ŋa, an ta ɲaana ke, ou bien a wa ɲaana ke. Ken xa ga na bugu no ŋa, karsa hay ɲaxamala ɲa ni, hari a ga na kompo ncu sama liye ŋa, a ra nta ɲaana xirise ŋa. Est-ce que ken ŋa talibaxun? Yo, Misa Jigo, an ga ra noxun be ko, ken ni tamu ɲa. Ɲaxamalaxu ke noxu. Hari an ga na ɲa, an ga na su sama, xo xirise ŋa ra su sama moxo be. Ya an ga na ri. Ya ŋa killo wonu koyini xirise ke. Mais Alla nta ɲaana xirise ŋa. An ke na an ɲaxamala en place ke. Wala, bon, mori lemme, ken xari i sigira ndura ɲa. Wala, ken do jama juran ko tenta sigira. Wala, a wa taro mpo kumundi. Wala, ko i ga nta ho bure ɲaana moxo be. Ke be ga nta xa wa dabarini, ya ŋa ken payini, an ŋa toxono. An da ham. Wala mori lemme, an ŋa kun payini, an ŋa toxono ŋa. Ya ŋa na tanta kun toxono. Ke be ga worunu jama juran kamma, a me na saxan kamma. Ke ya ni. Ke ya ni, o da famu. Ke be ga ni, golle ŋa noxu be kamma, sasa, o ga na tona tirinde, a jokke do tirindi ne ke ay. Ŋa to, o nta rini duguda, parce que ke be ga ni taliban kombo ka hakaɲe gundon. Yo, wuron xa wa kamma na lo. Xa o ga ke be layrun gini soro ŋa ta, an ta xenpene ke tay. O na ke ɲa layrun gini soro ŋa. Ke be ga ni alkuburunu, o wa soro filli wutu. Digamu benu gi maxa, xirini xanne ŋa kati Soninkara hari kelenki. I na n jonka kati ke golle. Parce que golle be ga ni Soninkaxu a wa ken damben koyini noxu su. I na n jonko katay, na demanden ke ɲa yi. Demanden ga nta di noxu benu na demanden ke ɲa kun noxunu. I xa gara wa fankan kita moxo siri. O na joppa biso ɲa, o na joppa. Ay, biso na. Biso. O na joppa ɲa. Ke ya ni, yaxarun ga konto, ke be sidini. Ken ni bisoro ɲa. Yo, ke waxati noxondi, bisoro, an na ho gebe ko Soninkara da. I na n kati na ɲimi kati ke golle, parce que golle xanunte ɲa ni, seren xona xa. Bon, laga hobe ko no katta Soninkara yi, pour talibaxu ke xibaren di. Parce que nti n digamun di, nti talibaxu ke, Soninkara yogo ani talibaxu ŋa. A wa seren cimbandini Soninkara gandi ŋa. Wala, bon, o ga kiye beri lenki. O nta kiye sire di ko. Bon, seren xa, Pour an nan katina ɲa na jikku, nan deberi, man nan caye kata ganni, ewa, n jikkuni yogonu wa ko. Bon, ganni n jikkuni ku yogonu, kuma kitene talibaxu ke hari ke lenki. Wala ke ni ga tini horonto mboto hara gana xaso xaso. Ma tirigiso tabane ke nga kitadi. Duna ga bono bono, yo mangara talibaxu ke ladan ku yogonu ɲa noxondi. I ga hinna Soninkara tagumancon koyini, Soninkara ga tuyini ti kenŋa. Bon, ken bire ke ta, Soninkara nan xana Mali talibaxu ŋa, na sabu ɲa maniya. An ga daga duna siya suwa, an ta talibaxu ŋa layi maxa. Mesi gume, a ɲaana soninke ɲi. An ta ɲaana siya tana yi. Wala ken bire ke ta, Soninkara honi. Siren taxa wa na ken koy Soninkara yi. Soninkara su an xawa nan telenŋo kenŋa. Wala an ga wala, xara n kalte tana, awa kalte ndamben cu maxa. Ko école, madrasa, wala kemme tana, kemme tana. Bo kenŋa siya ndamben cu di. Awa xasunke maxa, bambara maxa, soninke maxa. Xa talibaxu na soninke mbana maxa. Bo ken ŋureniya, Soninkara honi. Wala ken bire ke ta Soninkara su an xawa nan telenŋo talibaxu. Wala an ga ti talibaxu, an ti Soninkara, an ga ti Soninkara, an ti talibaxu. Wala lawa kiya kono Soninkara da. Voilà, ke ɲa ni, ke be ga ni, aha. Yo, ana kundu ɲi. Yo, bon. Misa o ga ra diga mun ci kondi ɲama. Xirindi xanne be go kuma kati Soninkara yi. Awa ko o sumpa jaji kati tuwaxu mure ŋa ko. Tuwaxu mure ni fo ayi. A siren ni ko. A sun toxo Messi. Messi mbaya siren ni. Parce que an ga na di Messi ŋa, an ga ma hotana tu. Gella an ga ma ɲa tuwana yi. An na ɲa gol ɲaŋana ŋa. An na bereke n kita. Yo, an ga na daga noxo su. I ga n kono. Parce que o ra wori sere benu ga bogu, o ku yimmenu ma bogu, nxa sere benu ga bogu. I ga na ro maxa yere. I wa konno daga nan ton duru xotoru Messi ke. O ga na bogu nan daga noxo su. O nta yagunu. Wala Messi ni hoyi, awa seren jikkundini, awa seren ɲaana. Yo, awa ko o xirindi kanne be go maxa ka soninko ŋa ta, awa ko illi ka tuwaxu mure ŋa. Wala tuwaxu mure ɲaana seren nafana moxo siri siri. Seren nta tuwaxu murunu, an ga yillene tampini ken kama. Ay ken ta no ŋa ni. An ga ra wori me kutande ŋa humu, tuwanu ko ama humu, tuwanu ko a loxo ko. Tuwanu ŋa ma loxo, me kutande nta humu, no su ga na xara. O nta me kutana ko. Wala na kundu ɲa digame be go kuma, xirindi kanne be go kuma xa. Ken ni kay kat soninko. Wala, ken bire ŋa, o ma xanu na digamen ken xoni ra ken taxe kundu. A ga nta waxatin ke lexe sabu da ŋa. O ga ri ni ke be lagarindi ta, ke be ga ni o a muku nanti, ke be ga ni talibaxu a wa kamana lampu. Gara gara nta o maxa, o ga kombo kudoni. O ku me ga o tuye do sasana, o tuye do sasana xa, o ni kombo kutu kombo bane. A ke waxati noxondi kombo nke ɲa hilloy. Yo, mani nda ken sabu, o no ra katina ken tu, i be ga ra ken sabu da. Parce que o wa muku nanti ke be ga ni talibaxu ŋa lampu. A ga nta kompo mpaxa gabo, nan daga hillo. Yo, an paxa kati noxu ke be. Kompo ŋa ɲa hillo. A sababu ɲa ro jama ɲa. Yo, lixe ŋa na ɲa. Wajibi yiruye ŋa ɲa. Yabo. Kompo ku benu hayere. O lixe yere ya. Yo, o lixe ya. Ke ɲa n sababu. Kompo hillandinu ŋa sigi. Soro yogonu bogu. I raga no ŋa, mais i su ni maysi bane ke. Wala, ken bire ŋa o leganan xore ɲa ni ke. Ke xa ni o xirise ɲa. Yo. Yo, a su ko mante ŋa. Tonjoli ɲa. Tonjoli ɲa ni ke. Ke ni nga taxa da ŋona gamundi taxura ila ŋa. Parce que hoy ko ha ko ni na ŋona ken xa tirindi. Xa ke ta basi ndere Alla ga na taxura inde ko. Ken bire ŋa, o ga ke be murno xa maxa. Nan kati na sugana kina ani xanne ke bugu meri saro bi kiɲa lege barang. Ani xanne ke bugu meri ya. Ah, ok, Libidoro. Joke. Allah ri ya, lalli kundanda madama, mara moxo kallen kuti uye. Allah ri ya. Awa saka deben, judanga deben da madama. Dora soxondi debe judanga. Allah ri ya. Adi sadan joxu birandi jamanda madama. Komo sikin cadan joxu birandi jamanda madama. Kama gumera kentake. Kobeni. Allah ya. Koni Allah liya. Allah liya, Allah liya. Tele mi soxo ma moxo mago. Minna do minna da jengota. Mare nan ne landa jengota. Bisoron xillinga ŋono. Mamadu Habi Jalannaɲa. Bakaba Habi Jalannaɲa. Fatumata Dalla Jalannaɲa. Bisoro giri nanje bannanga. Mariamu Samba Aganannaɲa. Karama Mudu Telennoya. Bisoro ke wasinda. Diɲani libi doro. Way maxibaro ngare ngumba. A toxo. Hey Allah, a toxo kundu, a toxo kundu. Hey Allah, hey Allah. A toxo kundu, a toxo kundu, a daga mena maxa bagay. O arni me ɲi baranga sasa. Anta minute nu hilli baka, wa me ɲi baranga. Kebe gani, ke kutenga, sere su anga mulana, wada nan toxo sukino do bido ke. Kembere nga o talibo nga arni kaba kompo be gon ko yaxay. Ona ta wada, o wa minute bane. Voilà.